Rongkhang constituency arlo Jaljuri hawaralong Jaljuri Rhino FC atumpen patirpi bonsi kechengsi Rhino FC Cup football kachepate preni phaitrok siarni pen pangcheng pontanglo Kedamtang preni phaitrok siarni pen Rhino Cup kechengsi football kachepate ponalong aliralon kipidunja phanpura Rongkhang VDC amaipu Dhonsing Ronghang Thanbang Pitor Singh Teron Rongasar Edwardson Teron West Karbi Anglong District BJP Mohila amaipi Purnima Engti Pilapen Pudumi Kropia tumta Chetong Dunsi RDP Dun Labangso Rhino Cup football kachepate pon kecheng siarni kapathu pon lake Rongbin FC pen Kheroni Tharbe Hidi FC atumang bongsi chedai ponlo Kapathu pon bama porahut Rongbin FC atum Tharwe Hidi FC aphan gol hini thaponsi chepahai ponlo Rhino FC pen kapatir pi pon football kachepate kapaman ponalong kadto kave terang kret tro atum kachepati dunja aphan amen che thap dunlo lapen angdum kiti arni ke hai anong e aphan suri ingkoi pi ponji pusi Karbiang long life aphan Rhino FC Klembangphu Robinson Terona hinpen nang pachini dun Gol kachepate la so kachepang phone late Rhino FC Jaljuri West Karbiang long Sa pini ko matap sidak cepate pon lo. Pini kapathu laga Kheroni Football Club lapen Langhan Rongbin Football Club. Langhan cepate pon lo. Tani nola bangso football kapathu na tum kapaman pon long tim kon tum sidak cepate pon ji. Kado kan tim create sok do. Tim create sok do ji. Ang dumiti hola final lesal tum ke hai tum han pipi nong edo. Lage ke hai tum han nirtum suring ko anong ising tum thek mono lapen kerang han pe suri ke. La kadu ko ang dumiti ji atarik la kadu pe thik tang lo ma. Ngelatum la semi final ke kan thek kan final ke pathu ya bang ke tum atari hot phone gelang lagi ngelatum la committee tum sing lai kon si la satari bang ke ko satani kon tu. Acha la nang tum la Rhino Club pen ke cheng si Rhino Cup of non si ki bicheng lang ma de phang da bilo lo so pa. Apang kan nilitum ada labangso la Rhino Club labangso committee kan nilitum pi bombos dan hala bang kan nilitum mana kapre Dongkamukam pen Wiki Bay Karbiang long life